Hayi, shuthi namhla umama wakho uyojabula noma angaseke emhlabeni, kodwa khona uzojabula. Vele ngiyombona vele. Yeah. Namuhla. Namhlanje ngiyakhona kuma. Hayi, yonke into shuthi iqondile. Ya. Hayi, Yonke into ihamba kahle. Usuku olukhulu. Usuku olukhulu likamama nomzala. Yeah. Yebo. Yabona. Ah. Gogo madoda. Yeah. Kasameni Vele ngeke singene. Asamese umama wenu, ugogo wami lapha siyombona. Umama ugogo wazala amadoda. Hayi. Uba wabona nje yiwo lawo. Yiwo lawo. Wazala amadoda ugogo. And lapha khona akaziqhenya ngawo. Ngoba lelela nje akalalanga ngoba mhlambe ethanda. Kwakufika usuku lwakhe naye. Ngathi umhla kosuku kuzoba kanje. Yeah. Akukho, akekho ngeke azafike la kule kunogogo khona. Wonke umuntu uzofika la. Bengicela iy'ngane zami zonke nabazukulu nabashana bamise amakhandlela bonke la, lamakhandlela bonke, abashana nabantwana bonke, nonke misa amakhandlelo 1 2 3 4 kanjalo kuyo yonke le ndawo, nimisa amakhandlela. Kanje akukho bubi sizokwenza lapha, sizokhuluma. Mina ngizobonga umsebenzi umama wangizala, umama wami wangizala mina. Namhlanje akayibonanga lento engiyiyona namhlanje. Wangizala umama, akayibonanga lento lengiyo namhlanje. NguNkulunkulu ngendaba zakhe, namhlanje yilento engiyiyona ngendaba zakhe. Ngizobonga kumama ozala mina ukuthi mama, lokhu kwenzile kimina, yilokhu namhlanje. Noma ngihamba ngiyomthola lapha ehleli khona, abantu abami basala baphile, nabashana bami basala baphile, kodwa namhlanje anginasice nomndeni wami, futhi ngiphinde futhi umndeni wami ngicela ukuthi uma ngihambile ngibe idlozi elihle, kwazi ukubanikeza abantwana baphile kahle, bayilandele into ngiyiyona. uNkulunkulu uGod. Ngoba ngisuka empakeni, akekho umuntu ohambe ukudlula mina kulo nonke la. Ngeke bavume futhi, kodwa ngisuka empakeni nje mina manje ngenxa yokuthi leyikhehla mfana wami, bengicela uze ekhaya. Khona umuntu ongafika ngemoto kanje AB. Wena ngamanye amazwe. Hayi, kuqala. Abanye abantu osibuya babuya ngani? Babuya ngey'nkomo. Wena iy'nkomo vele ngeze azinandawo, wena ubuye ngemoto. Hayi, kodwa mhlawumbe hayi. Mfana, ngiyabonga. Mina udumisa imoto kakhulu, ngisuka empangeni, ngihamba ngiphresile, ngavikeleka yonke indawo, kaze ngishayise ngisho imbuzi, kodwa nganzi uthe mfana wami, bengicela uzobuka. Ngiyabonga mkhulu, uNkulunkulu akunezwe amandla namanje akubeke, uyezwa, ngoba hayi ukuthi uyafa manje, usajabula. Jabula, iy'ngane zizame ziphushe, wena uye phambili. Ngangilala ehlathini nawe, uphuma inyoka igijime, ungonile, usigonile. Siyacela ukuthi bengilala phansi kwamaphayiphi, ngilala emaphayiphini ukuze kuvubanwa yinini, kodwa namhlanje ngiyacela uNkulunkulu angibusise, ubusisa umzimba, ubusisa impilo yabantu, ubusisa wonke umndeni ongibhekene nawo. Bayihlonipha, ayihloniphe impilo iyahlonishwa. Ngabeka umuntu lapho. Asithembe. Hey. uJesu wabusisa. Hey. Uze la. uNkulunkulu, ngiyacela njengamanje ukuthi zonke izibusiso zonke nalokhu afuna amanzi, nalona yonyanyayo awumezi inshinga zakhe. Chabuza. Asingeni kulezi. Hey, min. Umndeni wonke ohlangene namhlanje akube zibusiso, babusiseke ngeke nizalwe nonke emndenini nonke, nifane nonke. Awukwazi ungazali emndenini nonke, nivela nonke nibe uNkulunkulu unesabelo sakhona ukuthi ukuphe ukuphe khona esandleni sakho. Wakhanda kanjani? Awukwazi ukukhanda itiye ungeke. Ungizwile, ungathi ngiyambandlulula. Cha, ngiyabuya lapha. Wamnikeza umoya. Okay. Siyabonga, Musa. Thina sicela ukuthi bathana. Nani kumele phansi. Mina ngiyabuye lapha. Sicela bathana la. Ngikhona namhlanje. Serious. Ezithombe zala zinzima madoda. Eh. Uyaphi namuhla? Uyakumama. Uyobona umama wakho.